Өйдөөбөппүн. Кэнники сылларга бу ахсынньы ахсыс күнүттэн сөп хаһааҥҥы дылы диэххэйин бу нэдиэлэ эрэ ааста быһыылаах ылыйбыта 2 ыйтан ордук 5 градус почти турда түүнүн да инники биһи өйдөөбөппүт инник тымныыны кэнники бириэмэ онон бу тымныыны ааспычча диэн олунньу бүтүүтүн диэки бу Сэбиэскэй армия күнэ мин иһин биир этэ турабын, хайдах да буолбутун Сэбиэскэй армия күнэ диэн диэн Российская армия диэн оттон биһи Сэбиэскэй армия бырааһынньыктар буолан хаалла Онон бу күннэ итиирсиини барыгытын эҕэрдэлиибин эр дьоннору уонна особенно тоһоҕолоон этэбин армияҕа улууспалаабыт дьоннору 2 сылы армияҕа сылдьар диэн боростуой буотах аан бастакытынан Армияҕа доруобай киһи барар этэ. Доруобуйата кыайбат буоллаҕына армияҕа барбат. Оннук этэ да. Доруобуйата үчүгэй буолуохтаах. Онон биһи бары армияҕа барарбытыгар үрүҥ билиэт биэрэллэр этэ. Армияҕа барбатахха армияҕа барар киһи кыһыл билиэт. Онон били бу киһи армияҕа барбата сыыйыллан хаалбыт эбит, тугунан эрэ ыалдьар эбит диэн кыргыттар, игиннэр, дьоннор кэпсэтэллэрэ иһин ачча тоһох сытааччы. Ону ону армия барааһын диэн куоталаһар куоталаһан түһэр. Билигин буолана армия барааһын эмиэ престижнэй буолла. Хамнас иһин төлүүллэр. Бу да Оны армияҕа дьүбүт киһи үөрэхпит киирэр иһин буолата. Урут да мүөҥнүк этэ. Онон армияҕа биһи дьоммут элбэҕи билбиппит. Саха сириттэн тахсыбакка сылдьар дьоннор Забайкальянан, основном улуустан сирбит Приморьенан, бу Чукотканан, Камчатканан, уонна Сибииринэн, уонна Тохороктор, дьоллоохтор Москва улууспалаабыттар бааллар, Прибалтиканан, ГДР-га улууспалыыллар, ороктор вообще туунан, Подорга, Волчанан, Кубаҕа улууспалаабыттар диэн бааллар. Оһо дьоллоохтор. Биир уонна как обычный все Забайкальский военный округ, это Читинская область, в основном Воронежская область, да? Онно Амурская область, Забайкальский военный округ. Онно было условия тыйыс, наһаа ыарахан, тыал да тыал, түөрт градус тымныы, аһылыга алдьархай кырыымчык, урукку армия билиҥҥи армияттан атын. Поздравлением бүттэ да, Ону биир бэйэм маннык эмиэ интэриэһинэй случай буолбут. Армия сылдьан эрэн мин хоһоон суруйар буолан ылбыт. Ону сылдьан кимҥэ да эппэт этим. Дойдубун наһаа ахтан, ону бүгүн алҕаска бу түбэһэн хаалбычча дьоҥҥо иһин кэпсиэххэ диэммин биир блокноту почти толорон ааспытым. Хоһоон суруйан, ону мөлтөх хоһооннор буолла. Тугу Нууччалыы ошибкалаах почти суруйар киһи уонна астаах кыһын үчүгэйдик суруйбат тренировката суох. Диктант суруйуон сөп, кыратык биирдэ эмит сочинение суруйуон сөп, изложение суруйуон. Бу маны толору хоһоон суруй. Барыта үксүн ийэм туһунан, аахтахха саха айылҕатын туһунан, сөп уонна ийэбин ахтарым туһунан, ийэбин убаастыырым туһунан, ийэбин эйигин өйдөөбөтөх эбиппин диэммин дьэ Ийэбин хаамай, хаамай главный киһим ийэ диэн армияҕа көрдüm. Вот, онтугум манна баар. Ону ылан Ксенофонт Дмитриевич Уткин биэһэн сааспар миигиттэн ыйыппакка эрэ, ылан маннык сборник таһааран сөп. Ону мин уура ыппытым, хотя эрэ ааҕыахпын хотя мин ол поэт буолаалыым, сүрэ бэттим, бу 18 саастаах хоһооннорбун таһаарбыттарынан бу бачча буолбутун, өччүө мин поэт буолаалабын диир. Ону хатаммат дим, ол иһин сытар. Тэһин аахтахха интэриэһинэй, интэриэһинэй. Онон армия киһини уһугуннарар диэн этиэм этэбин. Онон армия сылдьыбыт дьоннор мин санаабар ол 2 сылгытын, сорохтор 3 сыл улууспалаабыккытын мин даром ааста дии санаабаппыт. Эһи олоххутугар күүстээх, модун, модун санаалаах, модун санаалаах буолан кэл. Уонна биллэн туран, аамай таптыыр киһитин ийэҕитин уонна аҕаҕытын, чугас дьонноргутун сыаналаан кэлбит буолуохтаах. Да? Мин армия диэн вывод оҥорбутум. Обязательно киириэхтээхпин. Уонна мамам рейтинин таһаарыахпын. Бэйэм рейтингим буота. Мамам рейтинин диэн. Мин үтүөрэххэ киирдэхпинэ, бу Матрена Григорьевна уола үтүөрэххэ киирбит диэн сурах барыа. Өчө мин ийэм авторитета тахсыа диэн. Оннук сылла сыл туруппутум. Дьиҥэ медицинскэйгэ наһаа баҕарар этим. Ону конкурса улаханын хатаан киириэм оҕо диэн сельхозка киирбитим. Но хим биир бу медицина диэки ветеринарный медицина, зоотехнията ветеринарный медицина диэки барбыта. Онтон ветеринарный медицинатын били биология хим биир иммунитет хим биир тарда турар. Хайдах таммытын баҕа санаан уруккун тарда турар буолла. Сеттон инньэ диэн тураммын, мин эһиитин эмиэ ким эмит баҕар наһаа истиҥник, бэйэтин олоҕуттан тугу эмэтэ этиэн баҕарар буоллаҕа, бүгүҥҥү бу мероприятие быһыытыгар микрофону ылаҥҥыт армияҕа сылдьыбыт дьоннор бэйэҕит выступлениетын этиэххитин сөп. Онтон биһи кэрэ аҥаардарбыт, эһи баҕар эмиэ бэйэҕит кэргэттэргит, бэйэҕит бырааттаргыт тустарынан армияҕа сылдьан тугу туох уларыйан кэлбиттэрин, туох үтүөнү баҕар оҥорбуттарын, баҕар эһи аймахтаргыт орденнаах, мэдээллээх дьон баар Афганистаҥҥа сылдьыбыт буолуохтарын сөп, интернационал Чечняҕа сылдьыбыт буолуохтарын сөп, или контингент войск диэн Кубаннан, иинэн, онон-манан барытын баарды. Билигин уже барыта рассекреченный, баар кинилэр тустарынан этиэххитин сөп, яны үөрэ-көтө истиэтибит, онон бүгүҥҥү мероприятиебит үөрүү-көтүү эрэ буолбакка иһин патриотическай хайысхалаах буолуо. Дорогие наши мужчины, в этот праздничный день поздравляем вас с Днем Защитника Отечества, с праздником мужества, благородства и чести от имени всех женщин нашего коллектива. Желаем вам крепкого здоровья, удачи во всем, взаимопонимания, оптимизма, научным работникам новых научных открытий. Будьте всегда нам опорой. Мы также в ответ всегда будем поддерживать, помогать вам. И всем уже весеннего праздничного настроения. Спасибо. Даже не ожидали. Всем үчүгэй айылҕалаах дьоннор диэммин. Окко олорбутум кэнним барыта күөх буолан хаалбыт. Онтон ылабын сибэрдээн тылбар киэнин, Якутскай киэнэ боростуой был, биһиги курдук. Онтон аттах лааччы курдук. Маннык ууран баран, хайдахына суолга өлбөт үөр. Нууччалар наһаа үчүгэй сиргэ олороллор эбит диэн. Салгыы да үчүгэй диэн туохтаабыт. Оттон баара Челябинск 66 туох радиациялаах эбит. А то хорошо там не было. Оттон, конечно, становление мужчины в армии дисциплинирует, Он, главное, биир группалаабыт дьоҥҥо хаан Уже хара. Махтал. Да. Дьэ бу манна кэнники үөрээбитим алтыс сылым. Ол тухары армияҕа төрдө биирдэ буолан Мин бу лично биирдэ бу дьолу Гадден ылбытааҕа. Уонна туха хуньана мээнэ таах бастаабынан аҕаддайыылар. Руй. А так, конечно, бу бэйэлэрэ коллектив бригадаларыгар биэрэллэр. Биһиги уола аколар вообще подарок ылбайт маны эҕэрдэ диye. Григорий Петрович кэтэн көрө, мен Петренербин яха Петренерде береллер Биһиги аратугу наам матара Онно гынан да бу хаҥа туох кэмин дьэ кырдьык бу убаастабыт буолла. Онон дьэ махтал особенно Леонид Николаевичка. Армия дьонуттан мин былыр бардахпын. Аҕа уон сыллаахха ыҥырыллан. Уонна дьэ туохха адьас хаһан да табаны көрбөтөх сирдэр тиийбит Саха сириттэн Коми аатытыыр диэн вообще тундраҕа тиийбит. Дьонно табаны бастакы көрбүтүм. Ону дьонно итэҕэйбэттэр, ээ сымыйалаан саха эриттэ дьаамыт. Суох, мен таба дьиҥ баччы көрбөтөҕүм. Тундра диэн бэрт ылтаты. Дьахаттаах дойдунна бар. Уонна мен саха эриттэр хаамай манна биэһэн кыраадыс диэбитим, онно 35 кыраадыс дөтөө буоллаҕына буолха буолар. Дьоннук оһоҕун атын бу билигин ити бу кыыс бүтиитигэр кэллэр. Уруккулаҕына секретнэй этэ, таах урук да быйын воздух миэтиҥ үтүлүөттүк таҥастаах сылдьабыт. А дьигинэ буоллаҕына билиҥҥинэн былаана военно-космические силы буолар. СССР диэн баҕатынаттан. Ити курдук, армия диэн оттон икки сыл тоҕордук тиийин биир улуурбалыы. Куһаҕан оттон Супригынан кэлин ылаллар этэ, уонна табаҕа Оттон бу эдэр уолаттар, конечно, бу дьэннээх, бу дьикти болороллор. Бу Дималаах, Коля балар кыдьык бэйэлэрэ баҕа түлэммэттэр. Биһи аҕаны отта призыв призыв гынан баран тэһингир туолаҕас. Приказной Ити курдук. Табаргыта махтал бу бу профсоюзтарга администрацияҕа. Границаҕа Япония, Китай уонна Корея Барыта этэҥҥэ сиргэ сирдииртэн сиккэҕин дойдугун ахтар этим. Саха сирин сиккэҕин ахтар. Онно интэриэһиргээбитим диэн баара хаар түспэт онно. Хас күн аайы тыал да тыал, тыал да тыал. Хаар диэн түспэт. Тыал Саҥа дьыл хаар түспэт. Онтон Саҥа дьыл иннинэ ровно хаар түспүтэ. 31 сыла. Наһаа үөрбүтүм, бу хата иһин нааһан ааспыт. Хаарбын ахтыыппын онно. Хасыа бутум уже хаарым ууллан хаалбыт. Оннук түргэнник билэр. Тобто сокка барыта хаар буолар, онтон резко хаар туохпут барыта кэлэн хаалар. Диэн киһи дойдутун наһааттар, ыраах баран, ыраахтар били Владимир Киһи ийэтин, дойдутун, хатыҥын киһи ахтар дойдутун. Бу былаабыт уолаттар бары билэллэр. Ол да быыһыгар киһи ийэтин ахтара, ийэтин ахтара, Патриот или генерала Дарб. Мин сулууспабы тиийэн иннинэ көс сыл Украинаттан көһөн кэлбит чаас этэ. Ол онно быһа полковой медпункта начальника аптеки Армия бары медицинский сервистербитин наах буламмын аптекаҕа сулууспалаабытым уонна госпиталга процедурнай кабинекка икки сылы быһа эписиэттэр оҕолорун, кэргэттэрин система, оҕо барытын биэрэн икки төгүл уоппустаах кэлэн барбытым. Онон биһиги олохтоохтун Онтон биһи чааска сахалар аҕыйах этибит. Ол курдук мин начальник аптекатын, секретный отдел Иннокентьев Леонид диэн Сунтаар уола этэ. Иккис рота старшината Улахан Аан уола этэ. Гаврильев Артем диэн продовольственный склад уола Уус Маайа Володя диэн уол этэ. Кини механикпыт Ленскэй уол этэ. Начальник столовой Алтан Виктор Инде гынан сахалар бары продовольственный склад, госпиталь барыта, барыта саха сержанттара этилэрэ, ол иһин уолаттар күлэллэр этэ. Так, как я тут, так сержант бар. Ман барагатыгар улус уолаттарга уонна военкомнарга баҕарабын доруобуйаны, ситиһиини, өссө тахсыылаахтык үлэҕитигэр үлэлииргитигэр. Компьютер хабарскайга уһаттаалаах хабастаан барбытым не биир алты ыйбын учебка хаппытым алты ыйбын ыскаа бастаан Хабаровскайга учебка Анастасьевка хаппытым онно учебка аамай туаҕа онно постоянно мин буттурааттаах дьоннору буппаайта ну онно бутуйаллар это постоянно миигин ааппынан ханна эрэ ол Кибэһэммитти ол мин ааппын ааттылар хайыыллар мин хайда хайда баланнар ол баһаарсылар хайыыллар постоянно туххаһытым. Ну, конечно, армия ушла хайаабыппын өссө да барыам этэ. Энир аллар олор. Танкист этим ол, танкиынан барыам этэ. Интириэһинэй баата. Бастаан тиийэн ханна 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 кэлэ аллар биир күнүм олох бүтэн испэт бүтэн испэтигин. Оттон кэнники үөрэнэн хайаан барда уже бээтин тугар киирэн. Конечно, оттон бэйэм дьиэм туһунан таһыыбын. Хаһан барар киһи түүлүн барыта төттүн эрэ туһунан. Олох көһүлэтинэн кэтэн иһэргин, дьиэҕэр киирэн иһэргин эрэ түһүүгүн. Бүттүм быһыылаах тиһалаабытым түүнү түһэн турбутум. Кэт арбаҕар хитэрейдим. Оттон иккистээн Москва олорорбор аҥа дойдубун абарбытым. Млечникка алтынка дискэрдэн мотостойга атакан батальонга онно Сонно тиийэн баран тэрбахсын ыараханнардаата баата бастаан тиэрбитигэр. Онтон ол миигин онно онно батыһуоҕа иккинньэн баран бар полигон үллээстэр старшина онно слишком барыта полигонга палатка иһигэр минуса градус кутуйан этибит. Оро обучение барыйым боллохтор неделяны хутту таһырдьа хонор этибит. Кыһынын. Ол саныым барыта үчүгэй. Илиим наанымны билиэмитин иһарым. Оттон онно кэлэмэрдэр барылар махтал үчүгэй абыраһын оҥорбуттугар. Онно хайын онно бу бары хубус балаабыт. Исполнитель эр дьоҥҥо барылар доруобуйаны онно там туох баар үчүгэй. Музыкальное приветствие просит. Еще раз потанцевать тут.